Hei, vawiina hun ṭha tak kan nei a, sawti laia khanin thusawina hun te ka tum, ka rilrua a lo lang em em lo a, thu ka sawi ve hlek ang chu tih rilru kha chu ka sawi ve ngei ang a, tawi te tal chu ka sawi ve ang a tih kha ka rilrua awm ve chauh kha a nia. Ani zawk khanin a thinlunga a vei em avang khan a sawi teuh dawn a maw ka tia, mahse ka chungah khan a rawn tla leh ta deuh a. Tichuan, zan inah hian, nia, tukinah khan remten ruat chawp zung zung a. Khawti lamah kan phei chuan chaw ei nghal turin chuan zan lamah hun tawi te te kan hmang thei ang a. Chhunah chuanin heti laia hun kan hman zawh tawh chuan heti laiah chuan inkawm khawm leh titi vawrh vel mai mai inkawm hoa kha ni deuh mai tura angah khan kan ngai deuh sa hrim hrim a. Zan lampangah enge ka sawi ang aw hi ka tia ka ngaihtuah ṭhin a, keimah hian thu rawn lut hi a awm mang si lo va. Amaherawhchu sawi ngei ngei ngai nih chuan sawi tur pawimawh hi chu a la awm teuh tho a, a eng ber nge niang le tih kha ka ngaihtuah ṭhin a. Chuan heti laia inrik bawrh bawrh lai khan pawnah sawn ka va chhuak a, tah sawn drumstick kung kha a lo awm a. Kan hawi a tia ka thlek ka thlek kha a rah ro kha ka hmu a. Pathum pali vel kha kan hmu a, mautlawn kan zawng a. Mautlawn khan kan hawlh thla a, kan keu ṭhin a. A chi reng reng kha a lo, enge ni, a lo mawih vek tawh, a lo, enge ni kan ti ang aw, a lo hmuar vek tawh, a hmuar a, hmeh sawm vek theih khan a lo awm vek tawh a nih chu. A chi ṭha kha a lo awm takin tiin a chhan chu drumstick hi ka ngainat em avangin khitah in te kan luah thar tawh a, compound a zau ropui sia, ka khun ve a, ka tuh ve ang a, ka tia ka rilru te te chuanin a melh deuh kha a nia. Khatia a chi kan zawn a, a rah ṭha awm te kha a la awm em aw ka tia ka en pawh khan a dang ka hawlh thlak tawh ang vek kha an nia. Chuvang chuan hawlh thla tawh zel lo mai ang, an awm tawh chuang lo vang ka tia. Chutih lai taka Bible chang rawn thleng a chu 2023 kum khan ka sawi lang zeuh zeuh tawh a. Chu chu tun hunah hian a hun tak a lo thleng ta a nih hmel ve aw ka tia, ka rawn lut a, Bible chang te chu kan la chhuak nghal a. Ka chhiar anga phawt a na he Bible chang hi, tichuan a sawifiah a rei lo vang, a sawifiahna pawh kan chhunzawm nghal mai ang a. Luka bung 13 chang 6 aṭanga chang 9 ah khan, tin, he tehkhin thu hi a sawi a, tuin emaw a grep huanah theipui kung pakhat a nei a, tin, a kungah chuan a rah a rawn zawng a, pakhat mah a hmu lo va. Tichuan, grep hrui enkawltu hnenah, "Ngai rawh, kum thum chhung hian he theipui kungah hian a rah ka va zawng ṭhin a, pakhat mah ka hmu si lo. Kit rawh, engatinge hmun pawh awh a a awm reng ni?" a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, "Ka pu, kumin tal hi awm sela, a velin ka lai ang a, lei ṭha ka vur rih ang e. Chu mi hnua a rah chuan a ṭha ang a, a rah loh erawh chuan kit mai ang che," a ti a, a ti a. Kih mai tur. Hei, Lal Isuan lo chu khawvel a ni, a ti a. Tichuan, lo chu tun hunah chuan huan nen a rawn tehkhin ve ta thung ta a. Tah chuan grep hrui, grep huan nen a rawn tehkhin a, chu chu sakhaw tlang dunga Kristianna, Pathian Lal Isua hriatna a ni ta a. Huan lai taka theipui kung chuan rorelna a rawn entir ta a. A lai takah rorelna hi chu a awm ṭhin a. Chu rorelna a chu vawiin nia chuan politics hi a ni ta a. Chuan Lal Isuan Lalram rawn din a tum tak avanga hun bitiam lo kal zelah, rawn thleng zelah khan, 2019-ah Modi-an CAB a rawn khawih khan Constitution a rawn ti danglam ta tihna a ni. Constitutional amendment a nia, a rawn siam rem tawh a, Constitution kha a rawn her danglam hret hret tawh a. Citizenship amendment a ni bawk a, khua leh tui chhiar dan tura kha, chhiar dan tharin an rawn chhiar tawh dawn bawk a. Chu chu 2026 kumin chhoah hian household census nen nakuma citizenship census tak taka kha nakuma a drive a ni leh dawn bawk a. Tichuan vawiinah khan kan tarlang a, hnam tin tan hun bi a ruat sak a, an tan ramri a siam sak bawk a, ramri a kham sak bawk a. Hun bi kan hriat thiamna tur chu ramri aṭanga chhiar tur a ni ta a. Vairengte dai aṭangin a rawn inṭan a, tichuan Burma lamah, tichuanin Tripura lamah pawh nghirnghona awm reng khuti lai, Tuikuk leh Chakma khuti lai bawr vel, Zampui tlangdung thlengin Tripura sawrkar nena innghirnghona ruk kha a awm reng a. Chuan Manipur-ah 2023-ah a rawn thleng leh a, Bangladesh a rawn thleng bawk a. Chutiang chuan ramri mumal pawh nei tawh lovin, chutih lai karah 2022 kuma Central Reserve Forest Area, 2023-ah Central Reserve Forest Area atan international boundary aṭanga kilometer, boruak mela kilometer 100 chin zawnga kha Central Reserve Forest Area atana an lo pass tawh a kha. 2023-ah he state hian a lo pass hlei thei ta lo va. Mipui lungawi lohna te nen leh kohhran te nen chutiang chuan a pass thei ta chiah lo va, thu dahin a awm ta a. 2025 em ni? Kumin a ni maw? 2026. Assembly House-in Central Reserve Forest atan a hmaa a sawi chhiat em em dan sakei titupa ngeia khanin a lo ṭha alawm, dan sakei te an tia, hrechiang mang hlei lo ho hian dan sakei te an lo ti a, a tia, amah leh amah kha a inpuh tawn ta mai mai ni chu maw. Khatiang khan thil nuihzat thlak deuh deuh hi kan ram rorelna khuan a thleng ṭhin a. Congress hun lai pawn nuihzat thlak deuh deuh a tam a. MNF hunah phei chuan kan nui, kan nui a. Babute a ti mai mai te pawn CM te pawh kha an koh tawh kha a nia. Tunah phei chuanin a zual zapui kha a ni leh tawh a. A hma zawng zawnga a fak em em kha a sawrkara a lo ṭha ta lo va. A hma zawng zawnga a sawi chhiat a sawrkar kal lai a beihna zawng zawnga kha a han sawrkar ve a lo ṭha ta em em a, a chawk nung leh zel a kha kha kalphung chu a ni ta a. Chutiang chuan 2023-ah thu ka rawn tlang auin, lo chu khawvel a ni, khawvel pumpui hi Kristianna in min hrut vel tawh a, hnam tina, chi tina mi, hnam tina mi te ni tura kha Lalpan a lo hung thliah thluah tawh a, grep huan a lo ni ta a. Leilung pumpui hi grep huan nen a rawn tehkhin ta a. Huan lai takah chuan theipui kung pakhat a awm. Hman deuh khan eng nge ni an tih an sawi ṭhin kha, balloon an chhawh tir a, leilung lai tak an zawnna khan Serchhip leh Thenzawl inkar velah khian a tla a an ti a. Chu pawh chu chhim leh hmar, chhak leh thlangah a lai ri lai kha a ni ta a. Zoram chinah khan chu chu kan sawi ta a ni a. Chuan leilung lai taka kha an zawnna chuan khiti lai Zoram hmunah bawk khian a rawn tla leh ta tih te an sawi ṭhin a. Keimah chuan a takin ka zuk hre ve lo va, mahse mi sawi aṭangin ka hria a. Thil dik turah pawh ngai ta ila an sawi nasa em mai a. Chutiang chuan chu huan lai takah chuan hei Zofate zawng zawng hi ṭhen darin awm mah ila, Zoram chhungah khian, Mizoram bik chhungteah khian MLA rorelna a thu ve awm chhun chu Chakma a ni mai a, hnam dangah chuan. Chu pawh seat khat amaw a ni mai a, seat hnih amaw a tam berah. Chu chu ni mai a, a bak zawng chu Zofate majority za a za an luah theih. Mahse, hnam bil, hnam feeling avanga Chakma te pawhin a MLA kha nei ve ta mai chauh an ni ta a. Manipur pawh India ram tho a ni. India ram constitution-ah khan kha theipui kung, Lalram rorelna zirtirna, Lalram sawrkar rorelna dana kha India ram constitution-ah huan lai takah a awm tho va, a laili taka luah a, a ram tiam a ni bawk a. Chuti chung chung chuan Manipur chu hnam chi tinreng awmna a ni a, Meitei majority a ni, Meitei ram kan ti thei zawk mah ang chu. Zofaten hmun tam tak luahin, Zofate tam tak awm mah sela, Meitei thuneihna hnuaia awm a hei kan hria a, sawrkarna pawh Meitei avangin, Meitei CM avanga he ram pawh hi buai kha a ni ta a, Meitei thuneihna a ni. Burma lamah ni se Zofa tam tak an awm a, mahse Kawl ho hian thuneihna zawk hi an luah ngar ngar mai a. Khiti lai aṭang khian Lalram a piang dawn lo a, Manipur aṭang pawn a tak taka rawn din chhuahna hi chu Manipur aṭang pawn a ni thei lo a ni. Zofaten majority a ro kan relna lai taka hi chu rorelna aṭanga khai chhuah tur chu a ni tih te kha ka rawn sawi tawh ṭhin a. Chuvang chuan he hnam Lalpan min hruai khawm tawhna lamah ramri pawh min tih chhiat sak a, Zofate chhim hmar chhak leh thlang aṭanga tia min rawn khawm rup rup tawh lai, a mi thianghlim ni tura a hruai khawm huna kha theology chuan rapture a ti daih a, vanah chhum zingah Pathian hmuak turin kan kal ang an ti daih a. Mahse, Bible ziak hi han chhiar han chhiar ila, chhim leh hmar chhak leh thlang aṭangin a hruai khawm ang a tih a ni. A lawr khawm ang, a la khawm ang. A mi thianghlim ni tur a buatsaih a te kha mi thianghlim kan la ni lo, mi thianghlim tumah kan la awm lo. Mi thianghlim ni thei ni turin a Lalram rorelna aṭanga siam famkim tur leh tih thianghlim turin, tih thianghlimna insukfaina chu a dan leh a thupek te zawm. Mosia dan leh thupek te zawm kan sawi lo. Krista ah hmangaihna dan, zalenna famkim tih te a awm vek a. Mitin intluk tlanga Pa hmaah ropui bik leh hnuaihnung bik pawh awm lo. Unau anga chhungkua anga tia a chak lo deuh pawh indawm dial dialna, kal del delna ti ten ka rawn sawi ṭhin kha a nia. Inkalsan zeng zung tawh lovin, chutiang anga kan kal del delna tura Lalramah tia Lalpan min siam famkim a. Leilung pumpuia chu rorelna kengkawh a hnam ten chibai an buk tur Lalram a chu a lo pianna tur Zofate a mi thianghlim ni turin sakhuana ah a thu min kawltir a, min zirtir nasa tawh, Thlarau Thianghlim pawh min chantir a, kan au vak vak khawlaiah te pawh, mahni chauh pawn kan au vak vak ṭhin a, Aizawl khawlaiah te pawh. Chutiang khawpa Pathian thuin a chenchilh ram a chu. Vawiin nia chuan a mi thianghlim ni tak tak tawh tura a Lalram rorelna aṭanga min siam famkim a tumna. Chu chu a rah hmasa, rah hmasa a lo ni dawn ta a. Vawiin nia hian a rah hmasa ni tur tein Lalpan tunah a thuthlungah, a thisena a tlanna thuthlung zawkah khan, thuthlung ṭha leh zual tia Hebrai an rawn sawiah khan, chu thuthlung ṭha leh zualah chuan min la khawm mek a. Huan lai takah 2023-ah Grep huan neitu chu rukru angin a lo kal tawh si a. Chu a lo kal chuan rah a rawn zawng a, a hmu ta si lo va. Tichuanin, Lalpa, lo hai lawk mai rawh. He hnam hian i Lalram zirtirna dik tak, i thisena i tlan chhuah, i lei chhuah, Pa nena inpumkhat lehna tur siam tharna lo thleng tur thu a hi. Eng zawn aṭang mahin zirtirna dik tak hi he hnam hian a la dawng tlat lo. Chuvang chuan kan au rih ange ka ti a, lo hai rawh tiin hnam te lakah leh Pa lakah khan ban ka phar e ka ti a, ka rawn sawi ṭhin kha ni ta ni. Ban ka rawn phar ta a, Lalpa lo hai rawh ka ti a. Chutiang chuanin he Lalram thu chu kan tlanpui ta a ti han, Zo hnahthlak awmna zawng zawng ramri, a ram tal, leilung tal kan chuan ang a, thu kan sawi ngei ngei tur bawk a ni tih a kha. Tichuan YouTube-ah a awm bawk a, USA aṭang pawn an lo view tho. Burma aṭang pawn an lo ngaithla maw. Chutiang chuan Zofate ah hian, Zofate luah ram zawng zawng a mi Zofate chuan an lo ngaithla tho ta a. Tichuanin 2025 kum tawpah khan, nikum kum tawpah khan thu lo thleng leh a chu. Vawiin ni thleng hian a puithiam hna thawktu tur te, Levi a chi nihna a dan leh thupek te mipui hnena kengkawh theitu tur thuthlung ram aṭanga a lo buatsaih tawh zawng zawng te pawh vawiin ni thlengin hmun khatah an la fuan khawm thiam lo va. An fuan khawmna tur ber a kha hmelma anga beih a la ni ta zawk ta a. Sawichhiat a lo ni ta zel bawk si a. Nuihzat leh nuihsawh a lo ni ta a. Ani chu a ṭam a tawp tawh tih te kha kan lo ni ta a. A inṭanna tur kha kan la au chauh kha a ni sia, ṭam han tawp tur em chu a la ni si lo a tih te ka ngaihtuah a. Tichuan kum 3 a lo ni ta, 2023, 24, 25, December a lo nih khan ka rilruah hian a mang ang ta a ni. Ka thinlung hi a mang ang ṭhin a, ka buai a. A tawp a tawpah phei chuan nupui te pawh hrilh ngam loin keima chhungril inbuanna leh inbeihna hlir khan min bei a. Christmas te pawh jail-ah khan ka va hmang ta a ni. Maw, jail chhung pawh kha ka dai a ngai phawt zel ta a. Chutiang chuan, tiang khan ani pawh ka hrilh vek chuang lo, chhungrila thlarau min buanna zawng zawng hi hrilh dawn ila ka sawi fiah thiam vek chuang lo a hun laiin. Keimah a inmunna kha, keimah a fiah vek chuang bawk si lo a. Kum 3 a ni ta. Levi-a chi ni tura a buatsaih te, a koh hmasak te, puithiam ni tura a koh te, he Lalram thuah hian tumah fuan khawm thei an la awm si lo. Keini la inkhuti laia damlai lungphun, thlanruak pa khuang chawi, he thawhlehna number rawn inṭan tak takna tur hun hman a hun tawh si a, a foundation pawh a zo tawh, a program a kal thei ta mai lo. Hetah hian inbuanna nasa lutuk a rukin, ani hnenah pawh ka sawi vek thei chuang lo, engmah awm lo anga ka ngawih mai mai te kha a ngai a. Chutiang chuan rit takin min buan ṭhin a. Kum 3 a lo ral ta, Lalpa, kum 3. Kum 3 chhung rah i zawn i hmuh loh kha, keimah kaltlangin i rawn zawng leh ta a, tunah pawh i la hmu lo maw? Kum 1 lei ṭha nen kan vur leh ang a, ka enkawl ang a, chutah a la rah loh chuan kit mai ang che tih kha. Vawiin nia heti laia, kha thei rah, thing rah ka va en lai khan a rawn thleng nawn leh ta, fiah deuh deuh hian a rawn kal ta a. Chuvang chuan 2025 December-ah, no, September-ah kum 3 a lo tlan liam ta chiah a. 2025 September aṭanga kan chhiar chuan kum 3 leh tlem tunah a lo kal ta mek ta a. Kum 1 chhung lei ṭha a vur hun ang kha October, September vela a kin leh dawn ta a nih chu. Kum 1 chhung kha. Chutah erawh chuan, puithiam tur te leh Levi-a chi tur te an lo awm ve thei tawh ang a tih beiseina nen kan thlir a, chu hun hman chu thawhlehna number hnam pum atana rorelna tlangdung aṭanga keu turin rorelna pawh chutah chuan kan ṭan ve tak tak tawh ang tih a kha, kan thinlungah a lo awm ta a, nizanah pawh khan kan rawn sawi lan zawk tawh kha a ni chu chu. Tichuan chu theipui kung chu vawiin nia chuan politics rorelna leh sakhuana kal lai mek a hi a ni ta a. Baptist Headquarter te, Presbyterian Synod rorelna hmun sang te, a dang te te hi chu kan sawi lo ang. Hei hi a kengkhawmtu a ni Zoramah. Kristianna chuan an pahnih hi a kengkhawmtu an ni. Chu mite mawhphurhna leh politics rorelna eng party pawh ni rawh se, rah dik lo zel. Khawvel thil aṭanga zuk teh pawha an ka aṭanga an thuchhuak, an thutiam a kha a tak hmuh tur awm ta lovin a ni lo zawk. A hma a mi tena an tih chhe zawk hlir a kha a ṭha a an chantir leh zelna ram kha a lo ni ta bawk sia. Rah reng reng kha a la chhuah lo a nih chu. Kum 1 lei ṭha nen hei kumin aṭang khan kan han tlan leh char char a, YouTube-ah te pawh kan nupain, an keiin thu ka sawi pawn anin Bible chang a hnena lo thleng kha a tawpah a rawn chhiar ṭhin a. Kan thusawi nena khami ram inmil tur amah a thlarauin a rawn pek a kha. Hei hi ka chhiar ang tia inruat lawk a maw, lo keu lawk engmah a awm lo. Thu ka sawi char char ang a ta, Bible chang eng emaw a hnenah a lo thleng ang a, ka thusawi zawhah a rawn chhiar ang. Chutiang chuan Lalpan kan pahnihah hna a thawk ta char char ta a, kan sawi lawk ngai lo a, engmah hi. Kei pawn ka thusawi tur hi ka sawi lawk ngai lo. Enge ka sawi dawn ka hre lawk ngai lo. A hun zelah khan ka ka kha a rawn keu ta ṭhin kha a ni a. Tichuan vawiin ni thlengin lei ṭha a kan la vur mawlh mawlh pawhin engmah hmuh tur a la awm ta chuang lo va. Tah chuan puithiam ni tur te a bikim chu kan la tlin dawn hauh lo tih te pawh a lo lang ta reng mai a. Mahse, A tlem emaw a tam emaw, kan nih ang anga rorelna te ṭan ve tawh turin kan inkho khawm ang a, thawhlehna number kan keu ang a, thawhlehna hmasa ber a tho te chanpual atan leh an zui tur hmangaihna dan thupek kan nun siam ṭhatna tur kha hnam pum tan 2024 November thla aṭanga press meet a kan rawn chhiar chhuah tawh ho a kha, a takin chung puithiam te chuan hnam pumah an puang chhuak ve tawh ang a, a zawm thei theiin an lo zawm ve tawh ang. Mahse, tuna sawrkar kal lai theipui kung awm leh sakhuana a hnah, a grep hnah zawng zawng a grep huana hi, heng hi chu Lalpan rah a hmuh tak loh avangin a sam tawh dawn a, a kit tawh dawn a, nakumah chuan kihin a awm tawh dawn. Chu chu engtiangin nge a rawn lan chhuah dawn kan sawi fak fak thei lo. President rule-ah kan lut dawn em tih te pawh ngaihtuah tham tak a ni. Chuan thihna hian nasa lehzualin min hrut dawn tih pawh hi kan sawi lawk leh ang a. Chumi thihna lo kal mekah chuan chhung tin mai hi, kha kumin eng emaw lai khan ka rawn sawi tawh kha, Kalhlen Kut chu kan hmang reng tawh si a ka tih kha. Thihna hian kawngka tin mai hi ti hian min rawn luhchilh tawh a, in tin hi. Mahse, chumi ah chuan thihna ah kan la lut lo a ni mai a, mi tam tak chu an thi zawih zawih tawh a, an thi pup pup tawh mai a. Chu chuan ti hian min fan zel dawn, thihna hi kawngka tinah hian a awm tawh si a. Chuvang chuan puithiam leh Levi a chi ni tura thuthlunga a lo kawlh hmasak te, hmeichhia pawh ni rawh se, mipa pawh ni rawh se, Krista ah mipa leh hmeichhia a awm tawh lo. Kan nihna tur chanvo ah dingin a bul ṭanna ah ka tia ka rawn keu tawh. Kan unau, kan pianpui, kan chhungkhat, kan laina, kan tu leh fa te, Lalpa tan i hauh vek ang u an nunna. Chu chu puithiam nihna kan dinna tur a ni tiin ka rawn puang tawh a. Tun hunah hian hnam tan hian kan ti ngawt thei lo tlat. Lalpan Kalhlen Kut a rawn thlen tir tawh si a. Chu Kalhlen Kut aṭanga tun huna puithiam nihna kan dinna tur chu kan chhungkhat laina chhung i chipui te, keimahni thisen zawmpui te leh kan laina, kan duhsak, kan hmangaih te kan hauh thei awr rih a nih chu. Mahse, October thla he Thlanruakpa Khuangchawi, Thlanruakpa Khuangchawi leh Damlai Lungphun thawhlehna number kan keu hunah chu mi rorelna chuan hnam te ah khan hauhna thu kha a rawn chhak chhuak ve thei tawh ang a. Rorelna aṭang lo chuan hnam hi a khawih thei miah lo a nia. Vawiin nia puithiam kan nihna te, a ko hmasak te, a lo ruat lawk te kan nihna ah chuan chhungkaw bil a ni tlat. Deuteronomy ah te khan en rawh, chhungkaw bil kha a ni zel tlat mai a ni. Chuvang chuan kan hmangaih te tan khan a ni rih a. He rorelna hi ṭan a hun tawh hle mai a. Lalpan a kit tawh dawn si a. A ti chhe zel tawh dawn si a rorelna pawh kha. Chuvang chuan an vah darh suau suau entir nan Burma ah rorelna kung chu kih chhumin a awm tawh a, a kit tawh a. Chuvang chuan rorelna tak tak a awm thei lo, an vak darh vek a. Zofate pawh an vak darh a, heti lamah a hnam section eng emaw deuh an awm a, hetah Zofate zingah pawh a hnam section eng emaw deuh. Kawl ho lakah an han ṭangrual viau a, Kawl ho an han ip deuh, an han chawl, an han hneh deuh angin a lang a. Anmahni Zofate leh Zofate an indo leh a, chu politics khawvel a nih chu. Chuvang chuan khatiangah khan ram a piang dawn lo. Hei Manipur-ah pawh a ni tho. Zofate inlungrualna tur an han ti, an han rel khawm a, hming eng emaw tak a hming tur te pawh an han ti a, an inlungrual leh thei lo zel a. Maw, a harsa a nih chu. Chutiangin heti laiah pawh hian kha rorelna khawl chhia in a nghawng kha tawpin tai a nei ta bik chuang lo a nih chu. Chutiangin Bangladesh pawh a ni. Chuvang chuan he ram laia mi erawh hi chu rawn kitin khatiang khan rawn suasam mah sela, Lal tana rah chhuah tur rah hmasa ber ni turin a ding thei turin kan lo inbuatsaih ve kha a hun ta a. A hlui kha a tharin a thlak tawh dawn a. Puan hlui ṭet tawh, thuthlung chhe tawh, India nena kan inremna thuthlung pawh a chhe tawh, CAB-ah khan a bo fai vek tawh. Modi a thu thu ni tawh mai a bak chu. Inremna thuthlung tih sawi tur awm tawh lo a, hmanni lawkah Pu Duha remna palai pa ngei pawn kha kha Zoram in i remna a ni lo va, MNF nena an thuthlung mai a nia te rawn tih mai mai tawh kha. Thil hi hmana an sawiah khan a rawn CM ṭan tirh dawn lai te khatiang chhoah chuan kha remna palai hna a thawh nasat zia leh a thil tih ropui zia kha a rawn aupui chiam chiam a. Modi-a hian engti takin nge a lo fah ṭhin ka hre lo a, tunah chuan kha remna thuthlung kha CAB khawih tawh kha chuan automatic-in thil reng reng a tawp ka tih kha. Tribal kan nihna pawh tawp tawh ka tih ṭhin kha maw. Hmanni lawkah ILP pawh hi Modi-a hian central hian a duh hun hunah a ti tawp thei a rawn tih tak mai mai kha. Nikum lawkah Darlawnah YMA englo thil tih velah tribal kan nihna 1870 eng rule nge ni a tih khatiang vel a rawn sawi leh vak a, hei pawh inbumna ka lo tih zel kha. Khatiang an sawi pawh mipuite bum an tumna mai mai. CAB-ah khan thil kal tawh zawng zawng kha a tawp vek. Modi-a hoin hun thar min luhpui an tum, an Hindu lalram zel kha. Chu an moksha a chu Constitution-ah chuan liberty tih a ni. Chu chu kan Lal Isua zirtirna chuan hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni, a rawn ti mai alawm. Uniform Civil Code kan nei sa reng alawm central-ah. Dah sa kan nei. Chungte chu kan hman tur a ni te kan tih kha a ni a. Chuvang chuan tun hunah chuan he politics rorelna te leh sakhaw tlang hi Lalpan an term a ti tawp ve tawh dawn a. Mahse, mihring ṭhahnem ngaihna in ti hian an la ti ve leh fan fan ang a. Revival speaker te thlarau thar ni awm takin an rawn chhuak ve leh ang a, aw maw, hrawk eng e, awng phiar awng awngin an rawn au leh dawn a, ṭhahnem ngai takin. He an thinlunga an milim Pathian lak luh, an milim thlarau, chu mi pawlna phurna emotion aṭang chuan thu an rawn sawi leh ṭan mek ta a ni tunah hian. Lalrama mi a ni lo vek, vawiin ni an auna zawng zawng hi. Chuvang chuan Lalpan heng zawng zawng hi chu e ti hian a ti nek nek ang a. Anmahni leh anmahni hian inhai mualpho zel dawn. Lalramah chuan keini hei kan nupa hi a picture deuh hi kan nia. Kal hmasa te an lo thangchhe tawh em em a, chhanchhuah vek a ngai a, an thangchhiat tawhna kha. Chuan chung zawng zawng bakah ruai chawi hniam a nihna number, mi indaipawna an dah tawh, addict te maw, KS te thlengin khatiang zawng zawng te nena tia a thei apiang ruh chhuah theihna turin a hnuai ber aṭangin kan lo kal ta, kan lo tlan leh ta a, ruai chawi hniam a nihna angin. Tichuan tunah chuan Lalpan ram tunah hian a survey leh mek a, a en fel leh mek ta a. Chu mi a en fel chu October-ah chuan a takin hmuh tur la awm lo mah se, tihchhiat a ni dawn tho tho si a. Chuvang chuan a thlakna tur amah zawkin a constitution-a a lo dah tir tawh. Isaia lehkhabu-ah te, Ezekiel-ah te a lo dah. Keimah ngeiin sidar thing zik chu ka la ang a, Israel sanna tlangah chuan ka phun ang a tia kha constitution-a a lo dah hi a phun tawh a chu ni ta a ni. Chumi in a zar a rawn chhuah a, a rawn din chhuahna tura chu Lalram thu vek hi a ni ta a, Lal Isuan Lalram min tiam hi a ni si a. Chumi chu a takin a rawn function chho ve ṭan tawh ang. Thil engkim, Zofate pawh an vak vai rei tawh lo vang. Tun politics khawvelah chuan campaign laiin Zofate zawng zawng a, an chhung leh khat te, ram pawna miten an chhung leh khat te pawhin an lo vote theihna turin Zofate tan huang zau tak angin an rawn ṭawng a campaign lai chuan. Mahse, an han sawrkar chuan an chhawk leh zel tho a, ṭha taka in enkawl a, indawnsawn a, lo in lawm luh awm thei ta lo chuan, an in enkawl dan pawh fahrah ah pawh fahrah leh zual te enkawl ang chauhin ti khuan khawtlang chakna hmang te khatiang khan, an inchhawmdawl mai mai a ni a. Kan unaute Lalpan mi thianghlim ni tura a hnam pum min hruai khawm ṭanna kha hmu thiam hek lo. Ram buai a ṭha vanga rawn tlan chhia ringawt angah khan an ngai a. A ni si lo a ni. Kan Lalpan hnam te min khawm hun kha a lo thleng tawh si a. Chuvang chuanin chu Hnam tem inkhawmna chuan keinin Lalram thu au mah ila, keimahnia thuneihna leh thiltihtheihna la awm si lo va. Chumi ni vang chuan a hun a lo thlen ve leh a, chu thuneihna pawh chu kan lak theihna turin tiin inthlan lai khan nomination kha kan ti fel ve thlap a, vote thlak a lo piang chhuak tur a ni lo, hei hi chu tuman vote thlak suh u tih zel kha a ni ta a ni. Min vote hlek suh ang che u, vote turin ka lo kal lo kan tih kha a ni. Anni chu vote an aupui a, majority chu an sawrkar a. Keini chu vote thlak lo a lo ding kan nih avangin vote thlak loh Lalram kha tun term-ah hian a rawn lang chhuak ve dawn ta a. A upa zawk a kha tikhan a hmawr inzial felna kha an la khawih ri a ni mai a, a thar tura kha kan la function ta lo va. Function thei turin October chho atang chuan Lalpan thlarauva a buatsaih tak tak te a rawn hip khawm ve tawh ang a. Keinin ṭhahnem ngaia kan va sawm ni lovin, hriattirna thu chu kan chhuah teh meuh ang. Mi pawh ṭawngka chuan kan sawm ang, kan thusawina te pawh kan sawm zel ang. Mahse, aman a rawn hip khawm a te khan awm dawn a ni, tih a kha chiang ta ila. Amah ina a hip khawm tak tak a te aṭangin rorelna i kan ṭan ve tawh ang a, chu chu hnam pum hriatah mahni region ṭheuhah an hawn ang a, an aupui ve tawh ang a. Chutianga awm tur, a dan leh a thupek hmasa zawm tur thu a ni. Hetia thusawi, thil sawi fiah ni tawh lovin, zawm tur thu point thum vel te te kan hawn ṭheuh tawh ang a. Chumi lo zawm apiang te chu an kawngka bianga thisen a tah ang khan chu kalhlen kut chuan a kal kan ve tawh dawn, kalhlenna number khan a kalhlen ve tawh dawn a ni tih te kan han thai lang tel nghal duh a. Lalpan ram tunah hian a X-ray leh mek tawh a, final. Kum 3 chhung rah a zawng a, a hmu lo va. Kum 1 lei ṭha vurin Lalram thu a hniam ber te pawn an hriat theihna turin, an nel ngam turin, mi zahawm leh mi fel tak anga lang lo a, anmahni level-a an ṭhian leh an unaupuite anga inchawi hniamin kan rawn kal a. Mi pawh mi tam takin mi an ngam tlak a, min nel a, zu in mite, a KS rawngkai kan tih ang chi pawh ni se, kan bulah chuan an zalen a, nuam an tia, lal tak angin min hmu ve lo va. Khawvel rorelna a MLA leh minister te emaw, political party hruaitu emaw, VC te emaw, khatiang ang an en ang khan min en ve ta lo va. Unau angin, an zawlpui angin min kawm dial dial thei, keini pawn kan lo kawm thei a. Chutiang ang chuan chawi hniamin kan awm a. Chung aṭang te chuan Lalpan a mite a chhanhim tur hi an lo awm ve zel tawh mai a. Chuvang chuan vawiin niah hian heti lai Manipur aṭang ngei hian chu subject Lalpan kum 3 chhung rah a rawn zawng leh tawh a, hnih thum, hnih li, hnih nga, hnih rukna lei ṭha kan vur a, hnih ngana December aṭangin, September aṭangin lei ṭha nen kan lo enkawl leh ta a, kan lo chawm a, kan tih kha a Lalram thu bawkin miten an hriat thiam theih dan tur hawi zawng ang ang nia kan hriat ten kan rawn sawi a. Tichuan hei tun hunah phei chuan kan nu pawh Siamtei te nen tikhan ṭhahnem ngai takin an rawn au ve leh ta bawk a, an rawn au dun ta a. Tiang khanin kil tin kil tanga miten an hriat theihna turin kum 1 chhung Lalpa thu chu lei ṭha a vurin kan rawn aupui leh ta a. Tichuan, tunah hei kum 1 a lo thleng chho ve leh dawn ta a, rah a hmuh si loh chuan kih mai tur kha a ni dawn a. Chutiang chuan, Lalpa kutah engkim a awm a, engtiang takin nge a rawn nuai ral dawn, zahna leh mualphona chi tin reng nen a awmzia chu, zu te an va in anga, an rui anga tih lam ni lovin, an mission, an thil tih reng reng hlawhchham, sawrkar pawhin a sum leh pai a neih theih tak loh avanga hlawhchham, central-a engkim kut dawh a, a zuk tih vekna tur, a zuk tlawn ruaina tur thu te, chutiang te chu a lo tlan zung zung a. Tunah hian central chuan kan leilung zawng zawngah pawh hian thu a nei vek tawh a, state-in thu a nei tawh lo va. Dan thar a rawn siam zel a, bana kaih policy a tia an rawn sawi a, mipui nen bana inkaia kal tur amaw an tih lai khan, Modi-a nen zawka ban inkaia kal dun rial rial, pa fa anga kal dun rial rial turin nupa angin te pawh ti ila a sawi theih tho ang chu. Chutiang ang chuan an rawn kal ta rial rial a, i Modi-a mission tih hlawhtlin zel hi kan state tana thil ṭha a ni. Chutah chuan a ti hlawhtling hmasa ber leh a ti ṭha ber nih zel tuma kha kan tih tur a ni tiin an campaign leh ta chur chur mai kha a nia. Chutiang chu a ni. Kan Pathian thu a kha press meet-a kan thusawi te pawh memorandum ang deuhin kan ziak a, kan pe a. Hetiang ang hian Lalpa thu hi lo ngaichang la. India ram constitution-in kan ram tiam atana min pek a hi Lal Isuan Lalram a ni si a, i rorel danah heng dan te hi lo bih nawn rawh, lo en fimkhur rawh te pawh kan tia kan pe tho a ni. Mahse an ngaihsak chuang lo. Chutiang chu a nia, chuvang chuan tun hunah chuan heti lai tlang aṭang hian, Manipur aṭang ngei hian kan han puang leh ni ta sela. Lalpan Zoram rorelna pawh chu a ti chim dawn, sakhuana pawh a hlawi dawn, maw, a thawl tawh dawn. Chutiang ang chuan a kal ang a, mahse kan vah darh nuai nuai lohna turin Lalram rorelna kha Manipur aṭang te, Burma lam aṭang te, Tripura aṭang te, Bangladesh lam aṭang te pawha palai eng emaw zat lo kalin ram chhung aṭang pawn Lalpan a mi ko leh a ruat a te, a hip a pawh khawm a te an lo kal ang a, mi tam pawh kan ni kher lo vang, a awm ang angin kan ti ve rawih rawih tawh ang a. Lal Isuan pawl tlem te u hlau suh u, ram pek che u hi in pa lawm zawng tak a ni a tih kha a thutiam a kha a la awm a. Tichuan ka mite chuan ka thu te ngaithlain Israel ho te chu ka kawngah te kal ni selang chuan an hmelma te chu ka ti tlawm thuai ang a, anmahni ti duh dahtu te chungah chuan ka kut ka lek ang a ti a kha. Chung te chu a thutiam awm sa zel a ni. Chuvang chuan pawl tlem te ang khan ding mah ila, hnam te tana chhanchhuahna kulhpui hung luttu tur kan nih tawh avangin kan zam tur a ni lo a, Lalpa hman theih turin Lalpa ah zawk nghet takin kan awm ang a. Hnung lam hawi kir lo tur, hma lam pana kal zel tur, a hrehawm deuh pawh mihring mihrinna lam aṭanga kan chhut a, hrehawm deuh a lo nih dawn pawn Lalpa nen chuan van nuam a chang zel a ni tih a kha. Chumi nun nei thei tur chuan tun hunah hian kan inbuatsaih a lo hun ta ti lai, Manipur tlangah pawh hian hei, chi hrang hrang kan awm a, inlungrual thei lo te pawh he Lalramah hi chuan a rawn hmu apiang hi kan inlungrual phat mai zel a ni. Kan inpakhat tawp, hawiin unau ang u, hetiang hian ti ila, chutiang chuan ti tlang ila, Zofaten hetiang hian i ti tlang ta ila, inpumkhat ang u, tia rorel committee a ngai lo. Krista ah chuan kan inpumkhat nghal thlap. Chu chu tun huna kan rawn kalah pawh hian a takin a lo lang. Chuvang chuan engkim hi a fiah sa. Chuvang chuanin Bangladesh lamah pawh a ni tho, Tripura ah pawh a ni tho. Chuvang chuan inpumkhatna thu te hi a hranpa campaign a ngai lo. Lal Isua Krista ah kan inpumkhat zel. A Lalram dik tak miin a rawn hmuh tawh chuan inpumkhatna ram a ni. Inṭhendarhna ram a ni ve lo. Inpumkhat tura ṭan lak a ngai lo. Amahin min hip khawm mai, min la khawm mai tih a kha zaninah ka sawi duh a. Tichuan heti laiah hian in thinlung lo chau lo sela, tun hma zawng ai khan lo phur thar leh tawh zawk ula, lo tho harh ula. A beidawng zawngin engmah en suh u. A beidawng zawnga in thlir chuan khawvel thil kha a rawn kal leh dawn a, beidawnna tur a rawn siam zel ang a, rawn lian tulh tulh dawn a. Mahse, Krista ah beiseina thar nen a nih chuan nangma chhungrila a thlarau a lo pek a che kha a rawn tho chhuak zel ang a, a rawn chak telh telh ang a, chu chuan ram a la zel dawn a ni tih kha kan han inchah ni sela. Lalpan thlarau, a thlarau nangmahni a dah kha nunna tak neia a chet theihna turin he mihring khawvel zawka hi lo nam kiang ṭhin ula, Lalpa zawk kha nangmahnia awm a kha lo chet tir zel ang che u tiin zaninah kan inchah a ni rawh se. Lalpan malsawm ṭheuh che u rawh se. Ṭhutthleng khan ṭhu. Lawk. Ka thluan ka ching lutuk a. Hei le maw, pahni chhiar tur ka thinlunga. Isaia bung 12. Lawmthu sawina hla. Chumi nia chuan heti hian i la sawi ang: Aw Lalpa, lawmthu ka hril ang che, ka chunga lo thinur ta mah la, i thinur chu a reh ta a. Nangin mi thlamuan ta a nih hi. Ngai teh, Pathian chu min chhandamtu a ni. Ka ring ang a, hlauvin ka awm lo vang. Lalpa Jehova chu ka chakna leh ka hla a ni si a. Mi chhandamtu a lo ni ta bawk a, tiin. Chuvangin chhandamna tuikhur ata te chu hlim takin tui in la chawi ang. Tin, chumi nia chuan heti hian in la sawi ang: Lalpa hnenah chuan lawmthu hril ula, a hming lam ula, a thiltih te chu mitin zingah hriattir ula. A hming chu chawimawiin a awm tih sawi rawh u. Lalpa chawimawiin hla sa rawh u. Ani chuan thil ṭha ber te chu a lo ti tawh si a. Chu chu leilung luah zawng zawng hian hriatin, chu chu leilung luah zawng zawngah hriatin awm rawh se. Zion-a awmte u, ring takin au ula, au tuar tuar rawh u. Israel ho mi thianghlim in zinga awma chu a ropui si a. Tin, he tlangah hian sipai hote Lalpa chuan mi tinreng te tan thil thau tein ruai a ṭheh ang. Uain te, a fe nena inchiah reng thil thau tak te, thlinga khat uain te, a fe nena inchiah reng ṭha taka thlit fai chu. Tin, mi tinreng an vawm khuhna pawn lam leh hnam tinreng an khuhna chu he tlangah hian a tichhia ang. Thihna chu a lem hlen ta, Lalpa Pathian chuan mi zawng zawng hmai ata chu mittui te a hru fai ang a. A mite hmingchhiatna chu leilung luah zawng zawng ata a la bo vang. Lalpan chu chu a sawi tawh si a. Tin, chumi nia chuan ngai teh u, hei hi kan Pathian a nih hi, ani hi kan nghak reng a. Tichuan min chhandam ang, hei hi Lalpa chu a nih hi, ani hi kan nghak reng a. A chhandamnaah chuan kan lawmin kan hlim ang, an ti ang. He tlangah hian Lalpa kut a innghat ang a. Moab chu buh pawl hi ek dur thli a rahbeh a awm ṭhin ang hian ama hmunah rahbehin a awm dawn si a. Tichuan, tuihleuhtun tuihleuh tur a vai ang hian, chumi zingah chuan a kut te a vai ang. Tin, a chapona chu a kut vervekna chawpin Lalpan a dah hniam ang. Tin, i kulh bang te insang kulhpui chu a tichimin a dah hniamin leia vaivut thleng rawk khawpin a titlu ta. Chumi nia chuan Juda ho ramah he hla hi in sa ang. Khawpui nghet tak kan nei a, ani chuan chhandamna chu kulh bang te leh kulhpui tan a ruat ang. Hnam fel thutak zawmtu chu a luh theihna turin kulh kawngkhar te chu hawng rawh u. I chunga rilru nghattu chu nangmah a rin che avangin thlamuang tak maia awm turin i veng ang. Lalpa chu kumkhuain ring rawh u. Lalpa Jehova chuan kumkhaw lungpui a awm si a, ani chuan sang taka awmte chu a titlawm ta si a. Khawpui sang takte chu, chu chu a dah hniam a, lei thleng rawkin a dah hniam a, vaivut thleng rawkin a titlu a, ke te chuan a rap bet ang a, retheite ke leh pachhiate pen ngei chuan, tih hi. Mi fel kawng chu dikna a ni, nang thinlung dik tak pu chuan mi fel kawng chu i ti rual ṭhin a ni. Aw Lalpa, i rorelna kawngah chuan kan nghak reng che a, kan nunna duh zawng chu i hming lam leh nangmah hriat rengna lam hi a ni. Kan nunna in zanah kan duh che a, a ni, kan kawchhunga kan thlarau awm hian zing takah kan zawng ang che. I rorelna te chu leia lo awm apiangin khawvela awm te chuan felna chu an zir ṭhin si a. Mi suaksual te chu duhsakin awm mah sela, felna an zir chuang hlei lawng e. Dikna ramah chuan dik lo takin an ti ang a, Lalpa ropuina an hmu chuang lo ang. Lalpa, i ban i phar a, an hmu si lo, i mite tana i ṭhahnem ngaihna chu hmu se an zak ang a. A ni, nangmah dotute chu meiin a kang ral ang. Lalpa, nangin remna min ruatsak ang che. Nangin kan hna zawng zawng pawh min thawhsak si a. Aw Lalpa, kan Pathian, nangmah chang ni lovin lal dangte pawhin kan chungah thu an nei tawh ṭhin a. Nimahsela, nangma ṭanpui ngeiin i hming hi kan lam tawh ang. Anni chu an thi ta, an nung tawh lo vang a, an ral ta, an tho tawh lo vang. Chuvangin nangin anni chu i hremin i tichhia a, an hriat rengna zawng zawng pawh i tiboral ta. He hnam hi i tipung ta, aw Lalpa, he hnam hi i tipung ta. Nang chu chawimawiin i awm ta, he ram hi a ramri zawng zawng i tizau a. Lalpa, an mangan laiin an zawng ruai ṭhin che a, i hremna chu an chunga a tlak laiin an ṭawngṭai mawlh mawlh a. Hmeichhe naupai hrin hun hnai tawh chu a na ṭhin a, nau veina chiau vawng vawng ṭhin ang hian, aw Lalpa, keini pawh i hmaa kan awm ṭhin kha. Nau kan pai a, kan na thli ang lek kan hrin kha. Leiah hian chhanchhuahna kawng reng kan ti kaw lo va. Khawvela awm ho lah an tlu hek lo, i mitthi te chu an nung leh ang a, ka mi ruang te chu an tho leh ang. Vaivuta awm te u, harh ula, hlim takin zai rawh u. I daifim chu thlai te daifim ang a ni a, leiah hian mitthi te chu an paih chhuak dawn si a. Hawh u ka mi te u, in pindan chhungah lut ula, in kawng te chu inkhar khum rawh u. Lungnih lohna hi a kian hma loh chu mit khap kar lek pawh ni se bi rawh u, biru rawh u. Ngai teh u, Lalpa chu an sualna avanga leia awm te hrem turin a awmna ata a lo chhuak dawn a ni. Lei pawh hian a thisen te chu an tilang ang a, mi an thah te chu a khuh tawh lo vang. Lawm daih mai rawh.